uThixo uluthando. Yehova, uThixo uluthando. inyaniso leyo Tata. Lubonakalisiwe ke kuthi uthando lwakhe Haleluya. abaprofeti bakhe abahle abangcwele. Qalela kumtatomkhulu uMsiki, utatomkhulu wesibini, utatomkhulu wesithathu, utatomkhulu wesine, nenkokheli yesihlanu ke esinathina kaloku nje yebandla likaKristu labantu. Bayasithanda bona ngokwenene, esenzela thina izinto ezintle. Baphulaphuli ke nisenathi kuso isikhululo senu nisithanda kakhulu. Haleluya. I-Alisdale Community Radio Station, isikhululo senu ke esingungqa phambili, nesona ke siya kunithatha sinibeke kulaa ndawo. Baphulaphuli ke sizophuma ngayo, sivale ngayo ke ingoma yona esizawuthi siyithabathe kuyo. Yehova, Umfo owaziyo ke umculo, inyaniso leyo Tata. kananjalo ke noyaziyo ke into ayenzayo kwicala lomculo. Mfo lowo ke enza isigubhu sokholo, mfo enemazi yena kakhulu. Baphulaphuli besikhululo ke i-Alisdale Community Radio Station, isikhululo sona esimanyelwa nditsho nakumazwe angaphandle, amazwe obumelwane. I-Alisdale Community Radio Station ke leyo.